sauver quand t'as fait bugger Ballerina Cappuccina sur Repo. Regardez comment elle est buggée, frère. Elle bouge plus, hein, tu poses. Et regardez sa tête, on l'appelle. On peut la taper? Et si on Non, la on peut prend? pas la taper avec une tête. Oh, oh. Il nous faut une. Bah attends, et si je prends le caddie? Ok, bah allez, tout.